Rongdan Trisulen Kurdumilim Tibin. Kanai mengan len ina pusu menyang la yang abdra kituna birnan sanle dong bina opinasan kan online video chatting sanle tasan kituna dang bawasin tai. Lenga le galam do kanai mengan aten kanal kalanji daku kan corona apsele bina yangam tralen kanai mengan nalen kituna birnan sanle kituna birnan ale yang tar galam tubi ugarunen do alen janjale yang tralen radu delom tin do dirnal maram nam tin tasan kan drawing dong tiajin do kanai mengan ni kituna birnan apu minasan isentai do farmangen kituna bin kinol tai every kangolon tine kinol ti galme asuran unjilan tine kinol tai do tine ngene daku dirna batin koin aknoban sarang abel bojinjin bangsa kanuban kitungan amang kubetin kunasan aman roitadam gamle anik sakin nyangetin anina tinitin amele tungdam tungna jana gamle kitungan sakin tietin bar ebol kanyikli janamden anta dirna batin namintan sikoja bertin do nam yang janam birnyen tine bomon riyang gam kitungan batin jenazah dete kana bir nyana apung bina sik santai alen sakai yang gam galam bangsa gido tine aparmat kambolan unja suran tine aboy sarang alen boga gilibin titren Miguel yagita titi aniren daku titi koino do ebol agatha daku to tine yang gam koinon do ebol naiji kitung nati mon sanoi kulmon tidiji to yang gam aninji bomon ra janajan dele do bomon ra ati janajan de kana binu tin aniren daku to tinal nanga tu bitubi nyeni angan tai tine kana birna ni nate tine nyang nyang maranji do tine ateng kitung na bangtanji amang sini kitung na binang nang dai bidu tine nyen danar gadan gilai ugarum to itine sanat baden kitungan koirona atin do aman akno bana jai bidu itine san kitungan ebol na akno ban jai tine ateng mandran titi nyenang tilji do itin gamle inja koinon anin augarung lobon dakuri pede nole augarung titi dirnane dakuet nole ani pintul me tinta sanai na jai kitungan nole tren titi anin ason tindo ason ani bana ajam ajano ajo pangi tinta san kitungan jai gamle bido ebolan bole anin dirnan dakuri amangan titi tasan kitungan ain tindo asonai kuno bon jai tin gamle titi gamle bido bojang to nanji ale nanga to diktebi titi ane niti trogon diktebi inta ti jenadi inta san bible tine ale mugdiben titi titi bangsa gyani dolan dako rojol gam roitar gam nenten dako titi bogar amin jul akim akinolte do titi jisai kambolan amin bogar akinolen den bokuri migel unjilegan titi bokuri migel bagulum bogar amin akinte titi taglum te do titi taniren dako do kudu jisu kitungan abai bir titi amele januri dagi birnani dako gam to tasanalen titi galam bisna sai do kan bible na boy bible to titi januri dagi sakpen dako bible na ten tine kambolan dako ejabo titi aparmont kambol sarang tine panungi kambol siko jate kambol dako bindo kudu bible anji januri dagi tasanalen kana birna kunaman ra birna dir dir dembi alen bible sanil binde bible nitin gam te tasak ami yang terbangsa dalam tine adomon titi bagu awaniron titi kurete japo titi ane gilbende nadi bawanan titi koino do titi anak bagu onon titi habo tala tine kichibi titi koino dong kitungan angatre adomon koino dong kudete kurang tine awana dong titi tinjimeti koin gam koino gam to koin agra gam eti. Tete English lengan boga kilimden profit gam. Agrang gaman labam. Ijabo. Ah ni koinong kulai. Kan apde adi bawanya kitu asang kan adi bawanya ni nyanglai. Tasang kananiman labam. Koino. Te kanain dong ni natheng labam ticing. Kanain bangsa barate, kanain jaludang kitate. Etong jumala kicabi anak bago na nana tere ebola dang kurete. Kunalunan tete rumah dagina bedna. Pede ani naon daman bintu ada wani tinggal tunyumete. Tene kicabi ebol gam tunyumete. Ebol agrang gamete. Ebol tete ebel tete ebel gamle tete anta asarang sarang iraji ebol. Ebel gamle tete tenong iman. Tenong iman agrang gamle gelampo. Ale nangan te tongyum tu mijabo. Dengan rangin gante lulung tinai. To ale nagi jirota. Bindu ami boga rangaga jana bina angge jana bina aglam te. Rangaga jana tre ami tenong iman atong yum te mijabo. Mulung bisran abo etendo tete tendo umur nomor dungi yurta. Do asuyam sita diktate do tete oke dikta. Tagram kaman tene tenong iman nomor. Do tene ebol agrang kamitin anin asusat diktate do dikta. Tete agrang kaman itin kare. Hele anin teman awon nadong itna sen kam tunyumete. Boganyen onyen nadong tunyum nande kam tunyum taipo. Irtun dong nole tenong iman nomor kenamangan itija mungkin agasa. Eta kamanga jab tunyum tubi. Binja nyina ko dangdi onin doko. Adama tete keti gamne tunyumande. Keti agrang kamitin tete English bilang keti gamne tete pure gamne tendo marir agrang. Hele yangam tre alen online ji tete bangsa animan tikti baje jabo tunyum tubi online. Pritinala anto kitibi koino adong tete yangam tunyumetin tete ebola jina adong etakam tunyumetin awang. Da ebola no yanga itin tunyumetin ebola agrang kamitin anin itin do aboy tenong yimungki gamnande asuyam sadiktate doke dikta unguke. Hele alen boga tin gili abang ko naw karang itin doku o kan ati kionyen kuglai do kanain nangantre gittai irtul da gittate pede kanain kani tode men tode nyen galamte tasanyen kanada ne daga tinyum tai bujang tonaji nyetene aba birna abung na sri suntai anantralen gitte bhi sakai tene bible gamte e gamang tung gamla buding te ja dhil mantra ruang rajam rat irji bindo butintre tene kitungan aismana tinda obozaraite aninna ruang rajam yurte gamne dendako tite ate mantra gamji gamang tung ale nanyum lungnam tindo tungmo gibir na punglai ale nanyum lungnam tete duai sumanji rogomanji bibi manji ale asam kai ale nanyum lungnam rumang baran jalam la bindo kunalan kitung niting gamte e anose maniti maranji mangbai salami sangai dewa nyen dong bina kalamai eta titi kitung niting gitte kananji kitung nai matna bojora jibo kananji kitung nanyum jisu nanyum nganji rumang baran lumji jisu nanyum nganji tindo rogo maranji apsamangji jisu nanyum nganji tungma gibiren opungji bido kitungan gamte donyen dong bina kalamai agrang gaman kitungan barale nokta gije kitungan niting gije dinale gitte bunyang toranji ala yangam tonong kinol bi tete every kambolong gamna suran unjilna tinale gitte bido yangam tene ebolon tin dasmai group tete dirnan gamde tete ani dolon de ala tin gichibi koinon ani tete ani dokodo labolong nasib kar tin labolongan atungale najo anin pangaite nakub binas. Eti koy ebola jenengane iti pangaji ebola jenengane iti Miranda sir apdi knuban jontun pangaji. Iti nala to kitibe ebola iti pangaji apdi jemang gam apdi tindo jontun pangaji. Do ane tindo akrin do pangaji do tito khube to kitungan ane tindo ane na aknuban jayate do anin do madaman jayate gamne do nangan tinye jaru gamle tinde kan kino lagi lai do koino na do kitung itne sna jaye itin tine tindo 212 nome tin koino anjito abu nyina kampung san kuru kuru dereji eten itin adu subar nome tin berarti nani tin doko do koino tine labol na tunggal na jo pangatin gamle tine ani tin doko aparamut kambolan unja suran tine ani tin doko ijabo ami bangsa galam puna na tine aparamut kambul unja suran yagil ani tin doko to tine ani tin doko atam ayaman amburai koin gamang kitungan mele labol dengan atunggali na jo panga pangle kubetin to tine gilai koin labol na atunggali na jo panga pangle kubetin labol na jo gante bido bobo drumang dagina bido tine hebola antre knubang kupte kitung tine agam do hebola tete tete kurdup jontun ji pangai gam nendina gasa yang tine koin adong aniden do koin labol na atunggali na jo pangai gam boga tete tete anagam aniden do kun detmi koin labol na atunggali na jo tine tete tene ane benden kobi pangachi nole alum pangachi nole tin rogom pangachi nole kandrum pangachi etran game tinen detmi labor na jo gam bidang rebol kanum kumete teti ane do teti apdi jontum pangachi apdi jontum dakrin gam nole kutup jontum pangachi nole na gasa tin jaru gorang gam dako labona gorang mitu bunyam to nanji tinalan anatur kitbi bible ngan jangada lagi nabu dalengan labon agrangam tine doong tine ate bible ngan den do tete ale boga gelibende ale do to kichbi do ale kinol nati bakoronti tete unja sodan gujuna do to kitbi tete den do ale kinol nati bakoronti unja sodan gujungan bindo yanti gamle naptin ajinjin ganogun banglunglen sarang irdelbi kitungan sarang deti gamle gittati kunasan allen kana biti labo darukuna lingan ada kola ada kotai ja tini yangam tre kitungan titi jinjin gamle yanti pimenti antasan kitungan titi anindaman itin anindaman arnapti ganogu penimingan arnapti yangam tre penimingan de antasan kan labo darukuna gan dakku ete labo darukuna gan gam tene kan dong le ejabo itin dakku ete nani ajangkadan dakku ete anna apraran dakku ete agrang gaman kani dong le itin te dungti nai kunati kitungan jai tate kambol ngan neden ko ale boga tin gilbenden kitungan tene angantre adam do obanaji roita do roita gralam natit na jo jongji kunan kitungan tete labon angete gam neden ko apramant kambol un yaga suda tete tete migal molal ngan neden ko ami jul takinote to tete gamte do ani labon angete kitungan etre labon natungal na jo kan koinum pangaite kan lobon agra kamet kan dong narab jamon tene agra kamet dong na sune ti te dungti nai kana te kitung to chai bidu monraji ane anatur bitu bitu ne te monraji ananji ananji adon abar batin ananji kitung na masuk im benas ni sumti nai jer ti buci bangsa bangalum benas ni ti buci bidu tene anan gitu bangat re koin ado kitung jai ani barabda bidu anatre ne bolam gitu. Hebbal nani itin pangetin apri jama pangetin apri jontu pangetin Bible adi bawanan butin Bible apri jontu nagarangam butin katine Jisu Kristo nolok jongte Jisu Kristo tine itin do kitungan adi bawa punyang alen to dalam tubi entasan tine ani no kudo alen boga kitte be tine alen no ki apar mang kambal na kinul ba itin tine ani no ku unja soda tine tine ting gam gam te do unjilun bar ebol jana anindaman amaranda sarang apdi karu ko dajing jontunji akrin ba pangam pangle kubetin gam gam apdi karu ko dajing jontunji तो आपड़ी आपड़ी जबन अगर gam Jisu Kristo kitunga atmang tine ale gitte bi anatre Bible ngan sake tine pintun asang tanam pandan binasan tine levi kambolan to kitti bi yangang tine tanam marande le pintun tite bangsal ani jendako sonai kun kanuban abirna bangsal ani jendako anatre mandraji sonai kunuban pangji ani ja pintun asan ani sonai kunuban pangji iting pangji abo jontung pangji irbal somera pangapang ani kubji ani ja pintun jas yang antre tanam maranya ji doanji yang antre tete kitung batin jinajan deti to kunang teng titi mandranji anji jontunji kubang kublanji pintusan tanam maranya kanang nang diktebi kan akata birlungan itinalen tidap tabi alanji tine jangada dagi amantren dalen sere titi ano pondete ate mandranji anji kitunam ban ayurbenas nichi isemtuji yartuji buti bindo anji ban abaranji batin anji kitunam ban ayurbenas nichi bindo kitun anji ado anajin rupta jai kitungan batin butin aparmang jinajan dete anin aparmang butin tere pintusan taramaran nyamte pintusan taramaran nyam anyang nati ki anin jinajan dete tinal rupta kichibi koinon amri ate mandran jokon odaran anji baratinji unyusangi anji daman atin dabaram batin anji rotat gamle apsu jamnu binas nisumji bindo kitungan mandran atram tum nagije kim bayar atram tum rupta gije bindo kitungan arum kurang gitte to kitungan itin gitte dirna gitte kitungan itin gitte jisu nabaram gitte tasan usal dong san itin tra bar dong tine kitungan rupta jai bindo krai nang nang to gitte be ebon na ajna vitrasan jai kitungan itin sangamte ebon na apdi jawam pangete apdi knubo pangete jontu butin to Jisu Kristo ro jong dele ñaan matra anin khubeti munyaman duni rai Bible ti tebri kambolan kambolan tinja suran bokudi bagulu anin nako kud janabanji manaridan deti tati anosin sanle munyaman batin gamnen nako da janata munyaman sarak sale pintun tarambar nagasa gamnen nako to janata munyaman batin pintun tarambar deti agar naman bomanda boga pintul metinde ani na pintun atram banap sale tete munyaman jata binde tine Bible sale antra langite be kitungan jisuna dong itas noda bana paiche yang antra le pintu sana taramaran jante bede bunya toranji ate mandraji dakuna masa kala boga geliminde tine ate tindo ganala maraji dakuji ate Bible jina akin utin jamra dakuji theology training maraji dakuji ate dakuji inani jaga ona du salbindo lang to ditbi ganala maran tine sana sai odi yangam tre bomon pintu sana taramaran jante puna binna bomon ragalam tinate sabai sana sanai sai anen galam binde tindo ni mantre mataya angat jisu namunya dirtina jisu na kitu namunya yirte letin dognya sanai sai aparno in aparno sanai sai yangam yen pintu sana taramaran jante Bible sana ent sanai sai midate mandranji anji Bible salle yanga pintu taramaran dete kanate galam tasanai jaw garunji namitta sikoja danal gal dakoji banantom dakoji tasanani ji angantre tine alen kitbi tununjung yote kunam anji batom tiji tuganyen knora pe yote gana jaw garun banantom da mitin alen kitbi angantre hebolan a tito atindo. Asnai kunup kitun jayatin itna sanan dirna batin kubetin donan dako. Tasa nani akunu ban troita gamne danisama nyangatin. Dirna yang gam nyangatin nani anam dangasar. Tina lagi tibi boman ratnam dangatin nyanai dirna nyangai. Ane perde tija galam yang gam kunuban deti perde ti abang na mo ko ti bangko nyen snoi kunuban ati bina sistem tay. To yang gam tibin rotya. Yang gam tikcha nyen agalamay dongya oponi. Kenapa nanti Bible ngani dako ani nagasa sakai. Pindo te etran yang gam ani dirna nyangate. Tine Bible ngam tru anam dong sung dirna dong te. Ane pede yang gam jenang abang ko sung ani beda nong dong ete. Bunyang tu nanti ambi jenang boga tine agam te pede nyen Kristun dan dele andrang bokud minjum ki bakud minjum dele nale bakudi galju minjum dele nyen Kristun nale nyen kerukus Kristun margam. Pindo amin ugarum bin bado sakke amin pintu san taram nanyang lepo Bible san le. Amin ugarum bin pintu batin amin tindo kenal kenal nanyang lepo. Ugarum bin titi lain pengen dewi po. Amin berantongan ugarum bin agasa. Kitung nadai sene ugai kendora yutodi ruang yutnya gelam ti. Enagam danal karan dako rinja. Punya to nanti itna san danal karan dako itna san galam amin ambin dama nabara nagitte. Bila jisu nalan sene bagajar minjama amang irai retin bara namete kuna tagaje. Alena punya to nanti alena ape mantra butentre bolam se. Alena but itije ratta gelam bina mantra itije ratta gelam bina mantra san kitungan tene jisu nadu morar bana paje. Ebola yang antar apri jabang kup te jong jong alan jisu namunyam yang antar diran diran roita denis menyang tubi ro kitungan amon rotsiut tubi ro kitungan dongan jalan te kitungan itin gejang dongan jalan te jisu namunyam gejang gite ugarnya jisu namunyam yang dirti nai po munyang taranji kene boran boga kitungan bati jenazah dele do anin akunu pun jenati jaga dele do anin roita denis menyang te aboy birna sani sanggaran nai apri jabang pane Bunyang batin jane tena mana dele. Bunyang tena ji alem pintule boga tena mana dele. Etne sa tena bunyang batin. Jisu namri bunyang batin. Tas ale pintu sa tena mana nyang. Nyetine dede tena to ame bunyang tena ji amen deman ana bandilang erde biyang tena kitungan itin dong bina pung bintin. Kitungan Bible sa itin dong bina pung bintin. Yang gam ame pintu sa tena mana nyang. Kenapa amen dokta agalam te dader tin do ame dirna nyang te. Sakanya nangat tin bile rotine jisun batin na ale kitung adang cerabang ebolan yang tre tete apdi jontung batin ane kubang kuble kitung batin ane tindo kitung batin ane jenazah de et jong ale boga tine jenazah nyam tuwe kitung saran ale boga tine ruang rajang tiap tuwe ale boga mari dalam tine tren sat jisun batin jisun ale nafsal tamara Ami boga te dota ke che mina boy kambol ke tinok tai tinale bin eti APC kambolan yaga sudan migal ana tinol ba APC kambolan yaga sudan migal kinol eti tinare ne dako anta gamang tung lingan allen anuyuban do anin na dirnan batin dir dari danir diran lingan ini garang-garang yang lebih gamna nindu wana tongor ngale garang-garang yang lebih titi kitungan adam arabang prasna ngale garang-garang yang butin batin butin adirnan batin jisun adirnan batin jisun adong diran dirle bunyang to nanji tina merta bitte to yangam bomonra kitung namon rotiyote Titrapti anin jisun sanle rapti jisun tamar ija po tete janani jandako tingam te nyaninna mandrenna nyaninna janadi nyaninna tamoran do nyaninna mandrenna ngam to ninja nyaninna janadi nyaninna tamoran agaranga mete tamoran jisun sanle na bomanda kitung amar rapti tina teng reference ni dako ateng kambolan ni dako nyen dong rojom rojol kam da opumina sni tai butin tamoran dako ji kitu namo ayo binasan jisun na jisun batin ale nanuyu banyang nyang de ale gantabe kitungan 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 amang barapta iyerte bane. Unya ebolan bogarani janajan deli etnani apdi jontu napsalan janajan deli. Apdi jontu naknu napsalan janajan deli. Tigoy Jisu Kristu naknu ban angatrane Calvary krusman kubdam nati kum batilan roita dan semanyam kum batilan mari del. Tasam bunyang tunaji nyendir tinai abin sakai gamne amin hanuyu bananyang te. Sakai kanayama nalinanga tu kitbi kanal kanayam daku. Minda kanin na alen rotta kalam tubi do tanaku dayama. Kana tanaku dayama dengan abin anogandilun bin edir bin yang atam kitu namun adir te. Ami yang ture sakai gupa memran sakai kitu na awatan ji adang arang te. Sakai tinalen bilmenden tidi alen rotta kitu Joseph ayam dengan titi ate mantan jakuji Raja Paron ayam titi yang ture kantaran deli. Kuna yang Raja Paron ani aku gerem te mige. Budak kuna gerem te aw kumbina san titi ate titi dane maranji montrin jamne am raja dang guding aja. Titi ate tindo musician maranji jadu maranji dang guding aja. Bindo buddhi jarata na pun aja. Anji pede sudu dane maranji dakuli. Bido Joseph gamle bon dakuli. Buddhi kitu na patan kitu na au garam dakuli. Aninna rajan titi tindo rajan agram te nado titi opunge. Titi guljumanjum titi pran mane pran deti ate draga junum nyang te bindo oke bar oke titi gulji manyam titi kantaran deti. To agram gaon ni titi satna bindo pon titi ate kitu na buatam munji jakuji sakai. Bidanji tindo manraja titi gamtir titi pede manraja to sayam titi pede titi banagi manraja titi tindo garaga titi pede bindo aninji sakai kitun abirna tine jisun yangam pintule taramara tiaite kana bindo opung ko Bible sangre bogan anji opung jinen itne sanau karan ji nimitta pintulungan batin ani kanal karan yang ji itne sanau karan dirna gasa parantu mandako punya turanji tinale Bible na bitbi apar manta kambala saran tete ahni kambala panungi kambala sikko tete jisuntum abak sabab libir nijendako yang mala pitusan taramara nyamne kana binda nijendako bida naminta manraji pintulungan dako ji pirtine koino debola tine abinalna rotta kalam tubi tine koino taramara nyane bindo ebola taramara nyane ha koino apsare kitu jina tete tindo jenem jibiran tieti aman kansan aman yudong nyendong nam aro bina senyentine kana boy arap maran tilai gam bunyang tonanji kitu nai sumniti yang tulan mari dalam tasan kitu nai sum abozora bina san Jisu Kristu nodar ba irai itin tre tete every kombolan galja suran ngani dako irai re tine kitungan tindo aisuman Jisu nabozora ite ane kubdam le ane dong le mari dam yachi sata body nafsal te bida tada mele mari dam yachi baro kitin dam tan every kombolan galja suran to migal molai anin japin tum do anin jano se mani denji baro kinyin nai nai gam te bujang tanan ji every kombolan te galja suran migal molai mani dam ko anin japin tum ji anin jano se mani denji baro kinyin nai nai bujang tanan ji kitun atne mim ambin awgaran ambin jaba to ambin ugaran me tete dalal nadak ko dong kitun dong bi mari dam me bin te tete amunyaman aon amunyaman lan lale dong bi mari dam me dotene manranji amantre kanabin man jat ji awgaran jani dirna nyam nyetene atine kulkul tine jwambin sakai ambin kitun ambin ambin ajate gadir tin ambin ate anuyu bana nyangte ambin dirna ngan ambin amrante do ganu go pinimin kitun adam atinte kasat di sat nyang pungtai kitun adam boy sintai do.